Vareli khokharumli saklāk eina khuida, kala awui tui hili namphu eina maningla, shāngailāk, theingailāk eina rākazanga nathum saikorali Varivarāwui sokhami tāshungmiranu. Awui Manglā Kathara china tamchitheimida, chingri kahaila ngarumsangmiranu. Ithumwui manglārinlila rarkasang atam ngasāranu. Rimeikapta Tangkhul Baptist Church Chennai wui yaokahoma Ojā Nimlei Khamrangli ringkaphā ningkashi kachungkha midalei. Ilila nathumwui khokharum hili Varivarāwui kharinga tui share sāmikhavai atam khami khamathā aman kasaka privilege na da khuilāka. Ajawui devotion wui vang ithumna Psalm 62 hi yangngarumsa. Nathumna Bible singda leiakha Psalm 62 hili yangmilāklu. Ina mathang mathang pāmamānlaga ithum khokharum hi zatvāsa. Psalm 62 hi Davidna kakapna kaji hi mayāngaroksera. Kha kachikathā atamli kapi, khiwui vang eina kapda phāvāhairakha opinions khangateila leipapama. Kaikhanava laa hi Saul awungana Davidli shaothatkhavai sā khareng thāda mi chihovālaga rengsang rengtāhaokida, David awui ramli mapampaila miwui ramli ngathum zat kazat atam, lungkhurli pāreklaga ngathum kazat atam, chikathā atam chili kakapina da hānga. Kha kaikhanava, ai chi maningda leimara, hiva awui naomayara Absalomna Israelnao kachungkhali hokhuilaga Davidwui wungpamkhong chi namphu eina kāngapaikhuikhavai vang kasā atam chikathāli kapida leira da hāngngaroka. Kha khikhi khalala laa hi ithumna theikhuiki kajiva, theikhui kapaiva, hi ringkaphā atamli kakap maningmana, kha kachot kachāng atamli kakapna. Laa hi ningkhān eina, okthuipailāk eina okathui atamli kakap maningmana, kha kachikathā force akhana, pressure akhana rānamshan kahaiwui vang, aja nganukta konglui tānai katam khalei atamli kakapna da ithumna shitsangpai. Laa hi kachui atam, ringkaphā atamli kakap maningmana, kha nemda, ningteoda khalei atamli kakapna da hāngpai. Psalm 62 verse 1 li hithāda kapihaida lei, "Truly my soul finds rest in God, my salvation comes from him." Kachangkhat eina iwui manglā hina Varivarā mang chili ngasāmkhuiya, Varivarā mang chili honna, iwui huikhami chi awui eina rāya kaji hi verse 1 li hānga. Kala ngarai kachā concept chi verse 2 lila continue sāpapama. "Truly, he is my rock and my salvation. He is my fortress, I will never be shaken." Kachangkhat eina a hi iwui lungharna, a hi iwui huikhamina, kala iwui raipanna, i mangathālākmara kaji hi ana hānga. Verse 1 eina 2, kala 5 eina 6 lila ngarai kachā tui hi shichinna. Laa eina sāsi kaja 1, 2, 5, 6 hina chorus sāki kajina. Kala hili shichinda khalei truly, or version kaikhaliva certainly, surely da shichinna tui hi Psalm 62 wui khamataiya tuiyār akhana. NRSV liva hithāda kapiya, "For God alone my soul waits in silence. From him comes my salvation. He alone is my rock and my salvation, my fortress. I shall never be shaken." Varivarā himanga iwui manglāna chingri eina ngasāmkhui kapai. Varivarā himanga iwui huikhami. Varivarā himanga iwui lunghar. Varivarā himanga iwui raipan hi. I mangathālākmara kaji Davidna kahānga tui hi aja ithumla hāngran kho. Aja hikathā kasak atamli ithumla phaningran kho. Ana hili hāngda khalei iwui lungharna kaji hi thāda chamlāk eina phaningakha manungngailāka. Kha Varivarā hi iwui lungharna kajiwui kakhalatpava, makongluila, mangaphumla, manganaila, firm sālāk eina pheipan khuilaga nganingkapaiya chikathā apam chi Varivarāna kajipa hiwui phap katā hi hili samphang jina wo. Varivarā hi mangacheimana. Ithumwui ngasotnao kachungkha ngacheiya. Ithumwui kharing kharak ngacheiya. Ithumwui ning phaning ngachei. Ithumwui azak eina tangda ngachei. Kha ithumna nganuilakha eina seihā sākakā, khorumkakā ithumwui kharinga Varivarā hiva mangacheimana kaji hi Varivarāwui tuina kahāngna. He is my fortress, a hi iwui raipanna. Pan makhangavaiya, fencing makhangavā yāmgui, ngavai fencing makhaleiya keinung hiva yangkashibingna attack sāpailāka. Kanung kankhavābingna chipatpailāka. Singtapmipai, naitapmipai. Kha ana hili hāngda khalei hiva, Varivarā iwui raipanna, i mangathālākmara kajipa chi, awui manglā awui ningli phap katā akha leilaga kahāngna, na hi mahāngshapra do. Ana verse 3 eina 4 chili pākhayang tharan, awui condition chi kateokha ithumna theikhuipai. How long will you assault me? Would all of you throw me down this leaning wall, this tottering fence? Surely they intend to topple me from my lofty place. They take delight in lies. With their mouth they bless, but in their hearts they curse. Ili karankha eina tangda chotngasakra khala? Ili yangkashibingna phāsang phātāra khala? Hithāda nganukchok eina yuiung yuivālaga leida khalei phakho hi, hili tātungkhavai kasā hi, ili kachui apam eina nemtākhavai sāda khalei hi, da hānglaga, awui yangkashiyabing, ali thiranu, zakshiranu da sāda khaleiyabing chili, a khalatta yangzanglaga, ana hāngda khalei kasāna. Aja Davidwui thāda, ithumwui mik eina theikapai yangkashi, ithumli kachei ngahāsinglaga, khaisinglaga, makharom zatsālapai. Kha ithumna ringda khalei okathui hi, ithumwui ning suitākapai kachungkha lei. Ithumna sāda khalei ot, ithumna ngaranda khalei lupā, ithumna ot ngayurlaga sāngarumda khalei ngasotnaobing, ning suitākapai manga. Mik eina matheisālala, ithumwui phasāwui condition, ithumwui shimkhurwui condition, ithumwui relationship, ithumwui thuikahai mirin, hikathāthā hina ithumli tātungkhavaiwui vang, kongluikhavaiwui vang sāshonda khaleina. Kala hi Chipeena active sālāk eina ithumli ngakhuntākhavai, sāshimānkhavai sāda lei kajipa hiva Varivarāwui tuila hāngpapamma. Davidna chikathā kachot atam, chikathā khanganuk atam hili, ana khipāli yangkākhala jiakha, Varivarā chili yangkālaga, a hi iwui huikhamina, a hi iwui nganingkapaiya lunghārna kajipa chi hāng. Verse 8 li katā eina, mibing chili ana hānga. Nganāda khalei kajipava shāda khalei, ana address sāda khalei mibing chili. Trust in him at all times, you people. Pour out your hearts before to him, for God is our refuge. Varivarā chili atam kachida shitsanglu, O mikumo katonga. Nawui wuklung chi awui mangāli vāhaithulu, khiwuivang khala kaja Varivarā hi ithumwui ngayinkhuikapaina da hāng. Verse 9 li, surely the lowborn are but a breath, and highborn are but a lie. If weighed on a balance, they are nothing. Together they are only a breath. Do not trust in extortion or put vain hope in stolen goods. Though your riches increase, do not set your heart on them. O mikumo, Varivarā hili atam kachida shitsanglu, nawui wuklung chi awui mangāli vāhaithulu, khiwuivang khala kaja Varivarā hi ithumwui ngayinkhuikhavaina. Mikumo hili mashitsanglu da kahāng sāna. Lowborn eina highborn da chili hāngda khalei chi. Mi kaikhava ithum hili nganāda khalei ngachailila kaikhava Varivarāna lumashanmida shomida, khamathā hospital li, city chili aman sakmeikap kaji or facilities mathāmeikap kaji hospital li pharālaga, aman kasak kakachon eina romkhuilaga nganaokakā naola zangpapamda leira. Kaikhaliva as ili pharāthang ishāvāla maleisāmana, ishāvā mangna pharākhuiya. kachonla vaikhui khavaila maleisāmana da kahāngmila leipamda leira. Kha khanini hi, or entire humanity hi, mikumo hi, ithumna balance li, kajiva share phalali onsi kaja, khaksui akha eina ngaraichai, khikha maningmana kajinava. Chieina hikathā hili, nawui ning chi, nawui kachihān chi, nawui shitkasang chi, chikathā chili maparlu da kahāng kasāna. Verse 10 chili, makhamashunga lansin, nguida samkaphanga pheisā, likakhuiya lan hili, hi eina semkakā hili mashitsang thathālu. Nawui kashāng chi mataisang sālala, nawui wuklung chi chili maparālu kajipa hi Davidna hāngda khaleina. Kala verse 11 eina 12 chili, "One thing God has spoken, two things have I heard. Power belongs to you, God, and with you, Lord, is unfailing love, and you reward everyone according to what they have done." "One thing God has spoken, two things have I heard" kajiwui expression pa hiva kaikhana hāngda, Varivarana repeatedly hānglui hānglui kajiya, hānglui hānglui jiya kajina ji. Varivarana khi hānglui hānglui jikhala jiakha, pangshap hi Varivarawuili lei, "Power belongs to God, and with you is unfailing love." Varivarawuili makhangacheiya leikashi chi leiya da kahāngna ji. Kala ana khi sākhala jiakha, ana mi katongali kachichāna sākahai chiwui athishurda sāmanmiya kajipa chi Davidna hi hāngda kupkasangna. Aja hili hāngda khalei thāda, hili leida khalei situations bing, nemkapai, ning suitākapai, khanangkapai, hikathā hili focus sāhairakha David hi kongluilāki kajina. Awui naomayarana ali shaothatra da kakharomla, maishilāk eina awui shim chili mapamla, awui mirin hi mi akhana masina marda phankha phantek haoki kaji mong eina, chikathā leida khalei situation hili, ana condition chili mayangla, kha Varivara chili ngashankālaga, Varivara hi iwui huikhamilāka, a hi iwui lungharna, i mangacheimara, i mangathimara da hāngkashap hi ithum katongalila hāngshapngai. Ithumwui shitkasang hi mikumoli maningla, riches li maningla, kha Varivarali ngasāsa da Davidna hāngda khalei hi ithum katongawui kakahaola ngasāngasakngai. Khangachā eina mikumowui ning hi, ithumwui bank account li pheisā chungmeida zangakha, iwui shimpam luipam hi leida machutkapai, okathui mik eina theikhuikapai eina leihaira jiakha, ithum Varivarali shitkasangna suitālāk kho. Even katamnao eina tangda, Varivarana, ava avāna nali pheisā chihomi thang, nawui bank account li pheisā zanga jithang, ning hakmeilāk kachangkhat jikho. Kha Varivarawui tuina kahāng chiva, ithum kashāng chi mataikā sālala, ithumwui shitkasang chi chili maparsei, kha Varivara chili parsei. Pangshapla awuili leiya. Kala ithumwui Varivara hiva unfailing love, makhangacheiya leikashi chi awuili leiya ji. Ithum hi Davidwui mong eina hili thāda nemlāk kahai situation hili pamkha, ithum mikumo khangachā eina Varivara hili complain sātheilākte. Varivara hili mashitsangtheimade. Mashitsangtheimane chi kathā theikhala jiakha, ithum hi awui tui pālu kaji tharan mapāmane. Ali shitsanglu kaji tharan mashitsangmane. Ithumli kakhanang kachā rākashok tharan pungkapai, ngacheeya, complain sāya. Varivaranava mangacheelu, i leidalei, ina kanmira, ina ngākmira, ina raimira kaji hi Varivarana hānglu, kha ithum ngacheeya, ningli complain sāya, o khiwui vang eina ili rākashokla chang da hānga. Ithumwui shong eina Varivarali maleikashi atamna ngavai. Kha Varivarava ithumli unfailing love, mangacheilākla leishiya kaji Varivarawui tuina hānga. Kala matailāk eina ana ithumna sāda khalei katonga hi reward ana sāmanmiya da hānga. Kha chi khamathāla zakkashila zangda khalei kasāna. Aja Varivarana ithumli sangmikahai pangshap, Varivarana mikahai atam, lan hi shichinlaga, awui vang ningsharlāk eina okthuisei. Aja hikathā kasak atam, katongana mimao hili ngararda khalei atam hili, ithumwui shitkasang hi ngathāpailāke. Ithumwui church li vālaga makhokharum, ithumna samphang tharan, manglārinwui kashak kazā masamkaphang tharan, ithumwui ningli pung pālaga ning suitāpailāke. Kha Varivarāwui Davidna hili hāng, Varivarāwui tuili hāngda khalei paiva, leida khalei circumstances katong hili makānkālaga, Varivarā hili focus sālaga khayang tharan, hāngkashapa tuiya kajiva, mei kachangkhat eina iwui manglā hina Varivarāwuili chingri eina ngasāmkhuipai. Iwui makhangacheiya Varivarā huikhami chiva Varivarālāke da hāngkashapa chi ithum katongawui vang ngasā ngasakngaina ko. Nawui khalei khalei pam chili Varivarāna nali somiranu. Hikathā lockdown atam hili Varivarāna nali zangmida, kazāt kashiwui eina nali protect sāmiranu. Varivarāli phāngailāk eina kaphāwui vang, Varivarāli nana khok totally surrender sālaga hamkasangwui vang, awui leikashi chi nawui tungli tāshungmichingranu. Varivarāwui leikashiwui lungli nali yangmichingranu.